Сцена лангс лисемась сынст туртов прок ванькс коштонь лекстямо. Моровтомо, киштемавтомо ней пряст овсе а марить. Иень перть республиканок эрицятне, почтань кандыцят, тонавтыцят, микшницят, ловнома кудонь важодицят покш тевтнень ютксо ковдо-ков муить шка шкинемантень Шумбрат Мордовия фестивальсэ эсь буенть парсте невтемга. Отяжелень ёроков ломантне лисить покшчинь сцена лангс сундерьковонь кевейкееце чистэ. Меельце анокстамонть неизе Екатерина Евстигнеева. Те чувтонь штамп, конась мейле сайдянок марганцовка, марганцовкасо сонзэ покрываем и лиссь минек уже истямо вот темный орнамент. Те лувсонть гигерень паргинесь мазылгавтови кезэрень тешкссэ. Истят Сергей Гвоздиков, Отяжелень мастерэсь, анокстась комсте ламо. Покш ды вишкинеть, валдо ды чоподат, тешкс ды сёрмадовкс марто. Тейсь гигерень някат, салдыркст, чакшт-вакант. Эрьванть лангсо кувать арсесь, варчнесь од лувт-техникат. Шумбрат Мордовияс анокстамось лаки, невтемась малаванок. Шумбрат Мордовияс каждый ие участвуем, каждый ие мезеяк од эряви готовамс. Од орнамент теинь, конатне арасельть эште. Вот изделиятне лангс мон с помощью тиснения теян эйсэст. Надеюсь, жюрись одобрит. Кода муемс ки жюрис совицятнень седейс, Сергей Гвоздиков соды парсте. Раськень шкинемань фестивалентень яви мель эрьва ие. Прявтось анокстамс теевкстнэнь ойме марто, кеместэ ды свал совавтомс важодемантень мезеяк од. Важодевксэнь теемга мельтнень-арсематненьгак саить те покшчисэнть, сюпав невтематнестэ, ломантнень марто кортамосто. Шумбрат Мордовиясь канды покш лезэ мастертнэнень, потому что общение или мастертнэ, мастертнэ марто полавты видениясот, охота роботамс, охота невтемс, мезе можно теемс берестасто, чувтосто. А Валентин Потапов уски Шумбрат Мордовия покшчинтень чувтосто анокстазь важодевкст. Мастерэсь керси ёвксонь нармунть, библиясто сюжет, ошонь пейзажт. Колмо-ниле чить эряви тензэ пекшень лазонть эйстэ художествань композициянь теемга. Важодевксэнзэ кармить мазылгавтомо кедьчелькев ломантнень невтеманть, сонсь Валентин Потапов республикань фестивалень сценанть домра марто оркестрасо седицятнень ютксо. Фестивалесь мейс сон вообще вадря. Если фестиваль саулевель, ведь она, куда как бы стимул самодеятельности. Понимаете? А если не требует, готовиться ни к чему. Вас то утонул, ялгатне марто, конатне со всех концов морды. Ой, живой, живой еще, здорово, кода тебе, как обычно. Сонзэ туртов фестивалень прявт питнейчись ломатне. И татарт, и эрзят, и мокшат, и рузт. Вот типа импровизационные концерты. Киштить, морыть весе. Эрзякс, и этот, и мокшокс, и татарокс, и русскс. И, ну, ванатся в сторону, прям так, как Мордовия тенезо, фото, фотографиязо со всех уголков Мордовии пурныть. Ней Отяжелень культурань куншкакуросонть сэтьмечись чуросто вастневиця инже. Валскестэ чокшнес анокстамот. Морыцятне-киштицятне мельга-мельцек анокстыть эсь номертнэнь. Сценантень чипола. Милистяно улицяв, карматано морамо, Вайлёк, вай-вайо, карматано морамо, Вайлёк, вай-вайо, карматано морамо. Те валскень зорясь. Отяжелень культурань важодицятнень морокурось. Шумбрат Мордовия покшчисэнть кармить дивавтомо тиринь буеденть мазый моросо. Мы готовимся к нашему ежегодному республиканскому конкурсу «Шумбрат Мордовия». Мы покажем наш, наш, наш талант вообще, наши новые лица, новые номера. Целый год мы готовимся. Теке марто шкинемаст марто кармить содавтомо Аловелень лисьмапрясь, Сабанцелень комолькаесь, Ламбаськень гурниповось. Чить аватне топавтыть важодемаст, чокшне ланга пурнавить морамо. Арсить, кода седе парсте невтемс ёнксонть республикань фестивальсэнть. Мы представляем и фольклор, и стихотворение, и, и значит, и солисты, как бы, и пение. И еще постановка самого сценария будет очень интересной. Ну, в общем, как бы изюминкой, наверное. Теке марто алтыть, кармить ламо од чамат, од вайгельть. Невтемга, Бастардс вокалонь инструментэнь морокурось пурнавсь тедеде морыцятне Отяжелень школань меельце классонь тонавтницятне. Концертэнь ваныцятнень туртов те карми прявт казнекс. Брат Мордовии, конечно, это же как бы район отчитывается, и это мы показываем свое лицо, нашу работу. Настроены только на победу. Ну уж как получится, не знаю, это оценит наше уважаемое жюри, но мы настроены очень так позитивно, положительно, энергично и думаем, что мы вернемся с победой. Ледстясынек буень ломантнень шкинеманть марто Отяжелесь карми содавтомо сундерьковонь кевейкее чистэ 13 чассто. Раськень артисттнэ ды мастертнэ учить весень. Екатерина Евстигнеева, Максим Спиридонов, Кулят.